Kami bising basak nai naikhe tabukbo nugwi mano twini biyal, twini jwngjal. Twini sanmung twiwi wairiwai kami amchai tongnai lukurok lahar kasulaikha, khorang tisalaikha. Haiphano tabukbo o khorang tisamung lahar kasumungrok nukjagwi tongo. Nwngjaknai twini bagwi tabuk haste hapang lukurokni thani tax bo naharwi tongo, phiyaba tax rimai yagulobo nwngjaknai twini sep sapni seplejagwi tongkha lukurok. Obo haino koktwma kasui phaikha Durgapur amchaio tongnai lukurok taldok romwi twini biyal. Twini tax rimai yagulobo twini sep sapni seplejagwi tongkha hwnwi kok silchamung silchalaikha. Haini bagwi nwngjaknai twini sanmung twiwi lahar kasulaikha Durgapur amchaio tongnai lukurok. Kwrak salo phung damchi tamwi tongma jora Koilasohor Poro Porishodni 15 tei 16 number ward amchaio tongnai lukurok kurum kuthumwi joliwi lahar kasukha tei laharo tayar soklaikha. Durgapur amchaio kwdwkma sal romwi nwngjaknai twini biyal. Kami amchaio tongnai lukurok saka wairiwaino o twini biyalno yakak rinani bagwi wairiwai tang bedego thangwi sahori nailaikha, haiphano yapri romjakliya. Twini biyal, twini jwngjal o kami amchaio. Haste hapang lukurokni thani twini bagwi tax nahai tongo, haiphano twini sep sap riya kami amchaio. Obo haino kok silchamung silchakha kami amchaio tongnai lukurok, haini bagwi kwrak salo phungni damchi tamwi tongma jora Koilasohor Puro Porishodni 15 tei 16 number ward amchaio tongnai lukurok kurum kuthumwi lahar kasulaikha. Lahar kasumani bai kotor chikon malkhung kwchajak laharo thanglaiso khlaina bagwi rijakliya malkhung khungsabo. আমরা করছি আজকে 7 মাস থাকি আমরা দুর্গাপুর এলাকার মানুষে জল পাইতাছি না, 15 এবং 16, আমরা দুটা এলাকায় একই অবস্থা। তো এই বিষয়ে জানাইছিলেন? এই বিষয়ে আমরা জানাইছি, তারা কইছে যে জল দিব। এরপরে মেম্বার অকলে কথা কইছে, মেম্বার অকলটাও তারা কইছে আমরা জল পাঠাইমু। মেম্বার অকলর কাছে গেলে তারা কয় আমরা কইছি, তারা কইতে কইছে তারা জল দিতাছে না। অখন এলাকাবাসীর মেম্বার অকলে যদি তারা এই কথাটা তারা সফল করতে পারে না, তা আমরা এই এলাকার মানুষ আমরা যাইতাম কই? আমরা কিতা পুকুরর জল খাইতাম নি? আর খাইতেও আছি, বাধ্য হয়ে খাইতে আছি। আমরা তো বাচ্চা কাচ্চা নাই, স্কুল কলেজ নাই, আমরা এইভাবে অসুবিধা করতেছি আজকে 6টা 7টা মাস হইছে। অথচ জলের বিলে নগর পঞ্চায়েতে গেলে পরে আমরা যে কোনো ধরনের কাগজ আনতে পরে তারা জলের বিল ক্লিয়ার যত সময় আমরা করছি না, তখন তারা কাগজটা দেয় না আমরারে। আমরা গরিব মানুষ সবসময় তো জলের বিল পরিষ্কার করতে পারি না, অথচ আজকে 6 মাস হইছে আমরা জলটা পাইতেছি না, তারপরেও আমরা যাই। রাস্তার কাজ আরম্ভ হইছে থেকে আমরা জলের এই সমস্যা আমরা করতেছি। জল আমরা পাইতেছি না। Hello, my name is Dr. Neelam Ahmed, and I am the managing trustee of the Dhanwantari Group of Institutions. Here, I would like to share with you our journey. I am a medical doctor who studied in MS Ramaiah Medical College. In 2003, my husband and I started the nursing colleges, the Dhanwantari Group. We started with nursing, but today we have several courses and programs: allied health sciences, pharmacy, management studies, paramedical. And the good news is that today we started our Dhanwantari Multi-Speciality Hospital. We have very good, experienced and well-trained faculty who take care of the students like their family members and are excellent in their teaching. Our students, after passing out, do very well and they are placed very well in hospitals across the world as well as India. We have excellent teaching facilities for our students, including full-fledged labs. We have all affiliations and approvals from the government. Our campus is easy to access as it is at a walkable distance from the Chikkannavar railway station.